Anya laki din! Ay na, Pedreng. Ingkan sangwan ni Anje. Agur uray ijay salas. Jak pa'y nakadalos dito kulungan lagi ti baboy ko, nanang. Madamdaman to na sangwag ida. Jak kayat ti mataktak. Ngam, kababain no agur uray ni Anje. Itay pa nga agur uray. Ay nananang, importante dagito'y tarakin ko a baboy. Da kayo pa lang ti makisarsarita king kuana. Kabayatan na jak malpastor aramidag. Anya kalakit din aya, Pedreng. Itala ang asumarong karje kaayan ayat mo. Ngam di mo pa'y sangwan. Amangan no adda maibaganakan ka. Ang kayo ki din ije balay, nanang. Kasarsarita yo pa lang. Takalpasan na madalusak dagito'y kulungan ti baboy. Digusek pa'y ida. Aniya? Tinagbayagan ngay nga aguray no kasta? Anya laki din aya, nanang. Palpasek pa'y ti trabaho ko nakmal. Ala, ibagak nga rod day ta, kini Anje. Ay, anya lakit din ni Pedring aya. Itala nga umayak. Tadinak mo't sarsarong karan ijay balay. Angam, awan samot oras na kanyak. Ay, pasensyakan kini Pedreng. Talaga ngamin, adi na kaya ti mataktak no kasta nga dar aramiden na. Sa bagay At damot kit di punto na, nana. Ala Urayak latan aging gaamalpas nga agpadigos iti baboy na. Nanalo siya. Uwan kat kabayatan nga agur-uray ka. Agmerienda ka pa'y. Ada pansit alinutok itay. Amapan ko kumaisursur ita nga ilako. No kasta, ingkay ko maagisorsor ita itila ko yo, nana. Uwan ko balasang ko. O sige, ingkay latan, nana. Amangan numabangles ti pansit, no di yu maila ko adagos. Ay, sayang mat. Panawan daklatan dito salas yo. Sige nga raud, balasang ko. Kat mangilasinak, iti meriendaam. Anya kalakit din, ay Pedring. Ingka pa'y matagdigos sakbay makisarita kakada kami. Ay, sabalin tapay ud mo. Agat baboy kan. Kit naggapuwak nga rod ije kulungan ti baboy. Ingka pa'y agdigos B8. Tanay, agat baboy ka. Ay, tadyak maano, santi agat baboy nga angot mo. Sige man lang. Alang nga rod, urayan na. Agurayak, Pedring. Takayat ka kasarita na imbag. Apay ka niya kastaka, Pedring. Kasla di nakaayan ayat. Di nakpay masarong kara ni Jabalay me. Win tadda nga rod pigirek. Agluto ak iti kananda. Win no saan, inakagsapol iti kananda nga ilaw ko iti fades. Ay, dahita ka di tirason no apay nga awan oras mo kanyak akakayan ayat mo, Pedring. Maawatan na kumaanji. Ng makumi-kumak talaga iti trabaho. Nagado ngamin. Agalak iti kanan ti baboy. Agluto iti kanan ti baboy. Kun addapay lagi ti mulak anatengas asikaswag. Ano? Maawatan ka. Syaklatan ti sumarongkarkan ka. Imbes asyak kuma ti sarongkaram. Saan abalay? Tatalagamot nga ayaten ka, Anjay. Awanan sa balya babae iti biyag ko. No di si kalaan. Uray iti Domingo. Di nakpay maawis. Tamapan ta kumamot makimisa. Uray dahi tala ko matipagkuyugan ta. Ay, nagado nga min ti trabaho. No maipapan iti misa, agdengagak iti radyaw. Iso nakimisa ak mo tina. Ang may mayat tay personal amapan ka, ijay simbaan. Sige, inton maminsan ton. Pedreng, ay ayatan nakade talaga? Anya laki din aya, Anjay. Damagam ka di pa'y dayta? Kasla nga min sa anak nga ay ayatan. Ay ayaten ka. Si kalaang tay ayaten. Awanan sa balipay. Pedreng, kaano kakaday ang mga asawa? Di kay agapura, tatang. Agkalay sa kamin to, kini Anjay. Ay nagasat ka. Tanapintas, kinadapanggadan ni Anjay. Mangup opisina ko naman.
Imbaga, takinayat na ka. Kitwin tanatairak mo tatang. Ngam di di ka agpampamayan. Mga mapukaw mo ni Anjay. Ay, saan tatang? Ay ayatinak ni Anjay. Ay, palagi pan kalaang barok. Di ka agkapoy-kapoy. Napintas ni Anjay. Kita mga makasarak iti natataar ngam sika. Mareng, nakaumay ka mat dito balay? Umay kalaawisan. Tainta maki birthday. Si kalaangan, Mareng. Sarong karak ngamin ni Pedreng. Mas dawakan ka, Angie. Apay, si kalatan ti mang sarsarungkar iti kaayan-ayat mo? Ay, katuan Tawan mo't nga rod oras na amang sarongkar kanyak. Iswa siya ako na. Awan mo dakes na. Ay, una yun. Di na ka man lamaikan matiti oras na. Jay baboy na latan ti as-asikason na iti inaldaw. Kat, anya ngay nga rod. Adda nga rod pigirina. Ay, kaasi ka mo't, prain. Di na ka pa'y maidate ni Pedring. Awan anyaman na. Tinapatag. Ay ayatenak ni Pedreng. Day tatikas kunan, Mareng. Tata Jaime, adda ka din ni Pedreng? Umay kuman sa rongkaran? Ay balasang ka. Napan ijay uma. Imbagakken kwa nga umayak itang agsapa. Angam, jakmat gayam madanon. Imbagam ayakin kwa na nga umay ka ita. Nagtulag kami nga umayak ita, tata. Inkadanunan ijay umaa. Ang nagadayumay. Ang mga mabanog ka unay. Sige, tata. Agsubli aklangan inton bigat. Total, Domingo mo't inton bigat. Umay ko awisan, tain ka makimisa. Kalpasan na, agpasyar kami. Ay iwan Pakibagayo kan kwa na, tata Umay ko sukunan inton bigat tagsapa. Wain, balasang ka. Ibatik latan da ito awit ko a merienda. Meriendaan yun ton, tata. Wain, balasang ka. Kitagyaman Di liplipatan nga ibagakan ni Pedreng. Nga umay ko sukunan inton bigat tagsapa tata. Bayam, kay bagaktaw inton sumangpay. Balasang ka. Ay, una yun ta kaayan-ayat mo. Kasla di na kakaayan-ayat. Nagtulag kayo asarungkaram? Ngam, napankit din ije umada. Wen nga rod. Kat inuray mo kumaa, takas tamo ti aramidam. Nakaan anos kalatang agururay kenkwana. Jak kayat ti aguray iti mabayag. Kat, nasaya at mo tanalagip mo ti dimmagas di ti balay. Kinapudno na. Kasla maik-ikatan ti amor ko kan ni Pedreng. Apay? Kasanumot ngamin. Kasla jak marik na ti panangipatag na kanyak. Jak marik na nga ay ayatan nak. Itala ang ama amiris mo dayta. Idinto ta idipay lang nga ibagbagakan ka dayta. Oh, kitaan na kami kan ni Henry, a boyfriend ko. Nag-sweet kami. Sagutan nakpay iti rosas. Oh, umay nakpay sukunan, kat agpasyar kami. Mareng. At least, ada oras may iti tunggal maysa. Uray kanayon ama kumikom iti trabaho na. Kanayon nga umawag, kat kumustaan nak. Damagan na no sa dino ti ayan ko. Oh, si Kangay. Imbag ka pa Kasjay, ti panangiparik na ni Henry, ngay ayatan nak. Ang umsyak. Jak pa'y napadas nga inikanak ni Pedreng iti sabong. Nga uray la kuma trumpet flower. Wano sunflower. Ay, anyan? No sarong karak ni Pedreng. Adalat ta ijay umana. Wano saan? Adda ijay ayan ti kulungan dagiti baboy na. Wano saan? Aglutluto, iti kanan ti baboy. Wano saan? Ada ijay garden na. Ay, awan, apulos oras na kanyak. Ay, nagagatlaon ita boyfriend mo, Angie. Huwan, Mareng. Angam, kayat kumat ang mapadas tagpasyar. Nga iso ti kadwak. Ngam pulos, adinak impasyar.
Kat, anya nga ro, ti aramidam ita. Jack mo, mare. I-break konsan. Nasaya at tasimangpet kan, Pedreng. Imay ni Anjay, kat di na kan nauray. Kat anya nga rod no, di nak nauray. Tatang, nagbayag kan tumay. Idi alas 7, napan ka ijay uma. Ang manyat orasain, dandan ni pangaldawan. Nagdalusak iti root, ijay uma, tatang. Wen ngam nakitulag ka ni Anja sa rongkaran na kadito'y balay ita. Ang napan ka kiday ni ijay uma. Importante tinapanak ijay uma, tatang. Kat ni Anjay, saan ka di nga importante king ka? Importante tatang. Ay ayatem ka din ni Anjay? Anya laki din ni tatang aya. Apay ka di adagita ti damdamagin nyo. No ay ayatem ni Anjay, ay kat ipakitam nga rod anapatag king ka. Anya, iso pa yun na mismo ti sumarungkar king ka. Tay ayatin nakakit nga rod, angam di mo mutik ka niti importansya. Man nakaawat ni Anjay, tatang. Maawatan na, asyak akayan ayat na, kit nagagat unay. Iso asaan to nga agbisayn, into nagasawa kamay. Ta nagagutak unay nga agtrabaho. Ala makaammo ka, Pedreng. Nay, kunak man no imbagam kini Pedreng, nga umay nadagasan ita ni Anjay ta inda makimisa. Imbagak nga ruday. Kat napanmatan ni Pedreng ijay umana. Nagsilag, kan inala natay sako a pangikan na kano iti kalyen na akamote. Anya, apay ngay. Impalagip mo kumakan ni Pedreng Dakon nagtagtagari Anya laki din niya anak mo aya. Kasla di na mutik ka niti importansya ni Anjay. Uwan nga raw, sapay nagpintas ni Anjay. Kan adapay na talgad at trabaho na. Ay, anya laki din ayan ni Pedreng. Agbabawin taw, ngam naladawin ti amay. Apay akas tati ko nam, Jaime. Wen tama nga numauman ni Anjay. Kat di nanto kayat ni Pedreng. Ay, anya lakit di nga minan ni Pedreng aya. Sige nga ro, tata. Inakon. Syaklangan ti mapan makimisa. Agkuyog kami kumakan ni Pedreng. Angam sobra mo tigagat na. Tauray Domingo. Kat napanpayla ijay umana. Sige, balasang kaw. Pasensya mo ni Pedreng. Anya ngay nga ro, tata. Kan, pakibagayo kan kwa na. Anauma akon. Naumakan? Pakibagayo kan kwa na, nga agwin naswas kami langan, tata. Tangay awan matlat patag ko kan kwa na. Ay, kwa, balasang kaw. Sige, tata. Inakon, pakibaga ko ni Pedreng, nga awan kamen. Ay, di mo ka di maikan iti sa bali agundaway ni Pedreng. Balasang kaw. Jack mo, tata. Panawan to siguro, ti makaibaga. Apay asaan ani Pedring ti kasaritam? Saan mo't ani tata Jaime ti kaayan ayat mo tapno iso ti pangibagaam. Idanon nanton ka ni Pedring Ay, naumaakmatan mareng. Ay, oray awan kaayan ayat ko. No awan matlat oras na kanyak. Isumot? Mas daawak ngamin ka ni Pedring Uray may sala ko mga oras ti ipaaynaken ka. No kasta asarong karam. Ngam di namot maipaay. Uy nga ron. Kas lakit din ipilpilit ko ti bagikan kwa na. Is Huston. Lipato kon ti panagayat ko kan ni Pedring. Sigurado ka? Wan. Nakaikadang akon talaga. Mareng. Ay, anya lakit din ni Pedring aya. Nagagut launay. Kat dayawak day taken kwa na. Ngam, ti maday. Di namat maipakita na patag kaken kwa na, Angie. Ay, sana po no day tananang. Ingkay ayaban ni Anjay, tagsarita kamay. Imposible awaswasin na tayan ayat may nanang. Ay, imposible. Ay, nanang, ingkay ayaban ni Anjay. Kaya't ko kasarita. Apay asyak ti ibaon mo? Sikati mapan iti ayan na. Ay, da kayo ti mapan nanang. Tas sigurado adenggan na kayo. Ay saan mabalin? No kayat mo kasarita ni Anjay.
Mapan ka, ijay balayda. Tatang, sana kayat ni nanang ama panayaban ni Anjay. Da kayo langan ti mangayab ka ni Anjay. Da kayat ko akasarita. Sika ti mapanitayan na, Pedreng. Ala ka din tatang. Siya kaya ti kayan ayat na. Kat sika mait, nukas ta nga raw. Sika ti mapantayan na. Tabarang ikan nakapaiti sa bali agundaway. Alan tatang. Ingkay ayabanin ni Anjay tagsarita kami. Sika ti agkasapulan kinkwana. Di si kamot nga raw ti umasidag kinkwana. Tatang. Daitan di bagbagak king kaiday. Nga ikam kumamot iti importansya ti kayan ayat mo. Hagasam, iso lang aro din ti mangsarungkar king ka dito'y balay. Hangam impaidam mo pay lang ti oras mo. Imbis asangwam kuma, ang mapan ka pay lang ijay umam. Tatang, di na marig na ti panangipatag mo kinkwana. Di mo pa'y maipayan iti oray basit lang ang atensyon mo. Tatang. Pangasim Anjay, saan mo awaswasin tayan ayat ta? Nauma akon kan ka, Pedreng. Mangsapol kan iti babae a makaanos iti ugalim. Sorry, Anjay. Di mo maipay ti kayat ko, Pedreng. Siyak lang arudan ti kanayon nga umasidigkan ka. Ang liklikan naklata. Ha? Makapainsulto ka. Sipod na gayan ayata, syaklatan ti kumamkamat kan ka. Nauma akon. Nukasta, talaga ka di adin akong kayat. Saanan? Apay ngay, kit nagaguta mo nga trabaho. Nagagat ka ngagpaiso. Uh, Ang awan mat oras mo kanyak, Pedreng. ha? Nga uray agsarsarita talakuma. Diyak kayat tikas na. Ha? Sa anak ka naragsak, itikaskan ka akaayan ayat. Ang Anjay. Sorry, Pedreng. Napunasan adagos, ti panagayat ko kan ka. Anya? Anya laki din aya. No talaga nga ay ayatam tinubya. Ipaayam iti uray basit la kanitaw. Kastanda ti panangipatag mo kinkwana. Malah papagayam. Ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Nga intay pinaulwan. Nagagat launay. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo i Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Ay, saan aron bang amaikan initawid na day abaldang? Tawan mo't asawa na. Ne. Uray man pa'y awan asawa na. Ito tayo latamot aja rumbang para kang kuwana. Nagado ti anak ko manong. Siya klaangon ti pangtadam di tawid na kuma. Ikaklaangon ni baldang iti kwarta na. Ay kat nukas talaang, tad adumat ti putot ko. Siyak lang arudan ti rumbang apapananday tatawid na. Siyak lang ti mangtid iti kwarta ni Baldang. Nagrigat ka mo to nakasasaw manong. Sika tinagrigat akasasao. Surutan tayo latang aminan ti bilin dagiti naganak tayo. May papan ka dagiti tawid tayo magkakabsat. Tapno awan riri, ading ko. Iparito ket daytoy agum ko. Iraman ko daytoy pingping ko tapno ad-ad na apomin kasa. Hoy, baldang! Oh, nasaya at may kadito'y balay manang. Talaga nga inururay ka. O anya, iyawat yo ka din kanyak jay titulo ti daga. Isungarod nga imayak ading ko, taumay ka kumakasarita. May papanay ti dayjay. Ah? Taapay? Kwa nga min ading. Amumot nga do ti anak ko. Uray dala sa nga pulo. Ay na, amok ti tuloy daytan manang.
Kaya't mo atagi ko ang tawid ko. Ay saan ang mabalin? Baldang, Saan ang mabalin? Nakabudget ang day dyan. anya? Nakabudgetan? Kaya't mo asawan? Ilakom? Anya ngay nga rod. Kunak ano talunam, wano aramidam abangkag. Uray no kastoy ti rupa. Sa anak ang makapagtrabaho iti daga. Makiasawa ka nga minin ay ti manalon. Panagkunam ka di, adda mangayat kanya. Manalon? Ay, imposible ang awan. Nabayag ko man ang inaramda. Lakay a manalon? Imposible asaan da ka akayat. Itad mo jay tawid ko ta ila ko. Mapanak agparitoke. Anya? Ay, tila pang panunutom si Kabaldang. Day talaang ti pangigastusam ititawid mo? Dakil aba nagkanyak day tama nang. Nauma akon apangit. Kaya't kumitan ti pumintas. Apay ana druwi-druwingan da tarupang baldang. Daytoy dagiti kayat ko nga iparitoke, manong. Anya? Agparitoke patangusak dayto agong ko. Daytoy pingping ko, patakkelek. Ay, Yosef. Agmuuyong kan sa amatan. Siyakton ti kapintasan abalasang. Adon to ti agparinto mga agaram kanya. Iso nga itadyon tay tawid ko. Baldang, makisarita ko mga rugeng ka. Tagasam dagiti putot ko. Kinsida, Ay na, santo... itadyon jay tawid ko, period! Oy, Pedro, makikita mo ka rin dito lumabas. Ne, ni Baldang tata. Abay ayang. Balasang pa dita. Uray iso lang ang tinabati ang babae dito yung lobong. Jack Arman, tata. Ah, kakabay man. Kit no naglaan. Karup-rupa iti karag. Uray at nalawat itawid na. Bagay kayaw. Baro ka, balasang mo. Sayang mo dito yung kinatayar ko no iso lang ti masawak, tata. Kasano nga mo manalawat itawid na, tata? Amo ka, tasak ti gumatang ititawid na daga. Ne, apay ilakla ko na ya. Wen, kasapulan na kanu ti kwarta. Nakamuan o pangan-anwan na. Ay, no napindas ko siya akong ti gumatang di tadagana. Awan to mga may pulos pangay ayo na. Awan ka apil-apil na, tata. Kunang matlano sino ang gwapo day ta Pedro. Kat, talaga mat anataar ni Pedro. Iso abarupay laang aging gaita. Gaputan na pili iti balasang. Apay, inan ano na kaya? Inuyaw nagkit din. Kat, umanay asangita? Nagsakit tinakam ko. Tanang ko dagiti ang bagbaganay dilim mabasa kijay ayanda. Bay, amla ka din. Iso ama pa nakagparitoke na talaga. Ay na, baldang ading ko. Mabalin ka di? Apag gudwan ta jay kwarta naglakwan? Ay sana mabalin. Anya gudong ibagbagang. Ipagpagaklaan mo ta. Apay amasapon nga gungot ka ngay. No di mo kaya, di saan lang? Manong, itulod nakmat na iti paradaan tibas nga agpa Manila. Ay, agbiyahe kaya. Mapanak nga rod agparitoke. Warak manusan mo nga ituloy dito a planong. Adda kanyak ti kwarta. Iso nga ituloy ko. Mabigbig da kan tupay nga tayo ito nagahawid ka. Amangan no sa Anton. Ay, agurag nga ruda. Tapitsuran ka pa dito yung cellphone ko. Taimbag ala apakalaglagi pa. Iti sigot arubam. Saanan? Apay alagi pampaylaan nga iti sigod alanga. Ay, saan ka makaliplipat atin ko? Agawid kan tulat ta dito lugar tayo.
Napayadyak mo't makikita ni Baldang dito lugar tayo. Kuha nga amin, tata. Kalpasan nga intag ko yung bayad tinagara. Diyak mo makitaan. Napanin dyan Manila. Diyan yung agyan? Siguro tata. Nauman dito lugar tayo. Ibagba ngamin kini Pedro nga armon na ka. Ni Pedro peti ko na yun, tata. Napili iti balasang tayo dyan. Bagay tatagpada na single. Diyak malam mo. Awan sa mo plano ni ading ko ang makiasawa. Yaman amo. Napay ang nagpili nga may nagtibabaro. Dito lugar tayo. Basta awak man dito'y abaldang. Madimat na umawagan. No kasano ti bagbagana apa nagparituki na. San pa'y nga tanalpas ti operasyon daking kuha na? Apay, adu nga taaya ti impaaramid na. Unay kat nga minan, tatila malaglagip na. Jakman amo, no niya ti pinagninawan daken kwa na. Ta saan mo't ngamin anapintas. Naglapad nga min unay jalogpap nga agong na. Sakit nagpuskol dagiti bibig na. Bayam, di mo uyaw, takapsat takit nga ron. Ay, kat sapay la kumangarod tatablan jay operasyon. Kat magunod na ti kinapintas at tartari gagayan na. Agkukuyog tayo nga gawin. Tapos saan tayo amarit na tibanog tayo? Ay, kawa na. Ano san tayo magmag na dito abot-abot adalan? Saan kat nagpigsa ti todo na itirabi. So nga raw, dadadanin na layo. Di balay mek. Tagay mato ti danaw miya karayan. Ada sumungad alungan. Huwag nagpasok. Kailangan makita na ito. Pro, aba na. Aglisi kayo. Tani, nagpartak. Ni maparasyakan tayo. Kunakon ko. Ay, sus. Kitaan nyo di plate number na. Ireklamo tayo man tayo analuko, driver. Amo na nga damagmag na. Pinartakan na kita hindi nagpataray. Sana balay. Tanaalak di plate number na. Apay, sa dinot ti pa na mabigbigat. Simangbot ka nun kat ni Baldang. Kano nagawid? Jak amo. Basta nagawid ka nun. Isu ama panak man. Simbang gaya man. Di man la dimagas dito balay. Tinto pa'y di magas iji balay me. Sige, amunakan, tas sumaruno ako. Ew! Ew! What's that? Iw ka nga iw. Ipos dayta. Sika ka din dayta, Baldang. Excuse me, Vanessa na ang pangalan ko. Sino ka tamon tinagan mo? Pati pa nagsaom sa bangin. My name is Vanessa. English ka pa yan. Baldang is awanan. Nauna is Vanessa. Pimintas ka mo't nga agpay so ading ko. Saanan alugpap day tagong mo? Saanan anapuskol dagita bibig mo? Angam, kaslamot bibig ti pato. Kunakan ka manang. Siya kun ti kapipintasan diti lugar tayo. Kunaklaki din o di mon amuti agsao iti sao tayo. Kasta, tapno agkikin na awatan tayo latta. Ay, sus. Mabain ako nga umabay ka Baldang ading ko. Nagpudo ka matay. Vanessa tinagan ko saanan abaldang. Sino ka tamo? Pimintasak gaya man. Di pa tinagan ko papintasak hon. Ay, sus. Matungpalan dyan rapahap mo agparintumang dagiti agaram ka. Tati pa nagkunayo.
kaya takdag ita nga agaram kanya. Ay, sos. Sigurado nga adudang agaram kan ka, ading ko. Bak nang agwapo ti maibagay kanyak itan. No kay ni Pedro. Gwapo lang, ngam saan abak nang. Iso nga ekis iti lista. Nagado tinabalbaliwan kini baldang anya manong. Wan nga ro. Kaslasan mo tan ani baldang day taragawin. Wen nga rod manong. Nakaraarte mo tan. Pimintas nga minan kat. Kasano ngayon nga agbyag? No kasta mo tinagbalinan na. Oh my God, Pedro. Aday pakitakin ka. Nay, anya dayta, tata. Malagip mo jay puraw awan. Anang parasak ka datayaw, hindi namin sarngal daw. Ha? Nay, isu mo dayta nakaparada dita balay da baldang. Si Mang Pagtang. Kaya't mo asawin tata, lugan na dayta? Nakamuha. Yung kasla ka no artista. Iti kapintas na siya. Ha? Nay, kasano na pasama dayta nga tata? Among Pedro. Napanggayam nagparito kay. Anya? Kay, anya nga tan nga itilangana ita. Nagpudaw pa ka ron. Asas. Katidamag ko, Pedro. Saan nagkaroon agsidsida iti kumkumpurmay? Napili ka nun iti kang kanan na. Anya? No saan mo kaya titinapa? Anya ay nga roti sida ang baldang. Ay, baldang kala baldang. Vanessa kunakmat tinagan ko. Isu nga roti nakairwaman mi. Kan saan ka man anak arte? Kan nakapilpili. Tamarigrigat tayo laeng. Maibagay nga rudmat dito'y beauty, deta sidaan at tinapa. Ay kat ibagay mo Nagkuna ngamin, agastusam amin jay kwartam iti panagparitokem. Kanday tapuraw avan, no agsida ka iti tinapa, agreklamo kan? Hay, awan karbangam nga agsao kanyak iti kasta. Taapay ko mga awan. Nagbaliw lang day talangam? Binaliwam mo tan uray day taugalim? Apay, saan ang mabalin nga isublim man ninyo sigod asika baldang? Ay na, naragsaka kun no anyaman tinagbalinak ita manong. Jak kay atin asublian jay sigod asya. Well, nading ko, tanagadumot yung tagreklamo akaaruba. Tapay ko mga greklamo da. Imalas ka no ti ugalim. Nagbalin ka ka na suplada. Unamla ka nun na sino ka. Di mo mo't ka no amon ti mang respetar ti pada matao. Kasapulan pa'y ayaday ta ita panawan. Nya ka pa nagsungsung batin deta banda. Patin samot ugalim. Kat imparitoke mo. Di mo nangagtimbagak, Pedro. Guwapo kan baknang ti kayat ko apakiasawaan. Nangag ko, saan nakatulan? Kat, anyangay nga ruter aramidam dito sangwanak. Pumano ka na? Unay mo't ang makapadismayan dayta panagsasaom, baldang. Kat no inuy-uyaw nakmat ide. Apay, saan mo amalagip? Kaslad, adamo tapi mangit ka. Gapoy ti dayta nga ugalim. Anya? Baliwam dayta ugalim. Takitaam, pumintas ka. Kaya, napanan na ngayon ni baldang. Ay kat nagpamanila manin Tapay. Diyak lamon no niya ti pagbalinan na. Nagparitoke manan. Agrup-rupan to nga ilina na. Ay kat, masapul ba't gayam nga agsubli-subli para iti maintenance na. Kwarta manan ano kasta.
Isu nga ruday tati kunak. Anya lagi tinaya da ito inaramid ni Baldang iti biyag na. Maysa adakkel akam mali a desisyon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Oh, bakit? Kasla na unag ti pampanunutam Itay ka pa'y apalpaliiwan. Uwan lakay, pampanunutak ngamin no anyapay nga ti mabalin nga ilako ta iji pwesto. Imbaglaan na yun tilako Ha? Lakay, anya nga tano padasan ta nga aglako iti barbecue ditoy. Huwag nga agpaisoan niya. Apag iso nga wante aglaklako iti barbecue dito'y banda nga ayan tayo. So nalaang tanatrabaho dahi jay bakit? Manumat ang nga oras nga isagana ta dagiti lako ta. Amok, natrabaho day jay lakay, ngam ano santa. Anya ti amuta, no iso ti kayat dagiti tattao ditoy. Sa bagay matkit di Ala, panunutam nga rod na imbag bakit? Ne, at damat ginatang ni Ellen a pagtunuan. Anya nga tati ituno da. Aglako da kano iti barbecue lakay? Aniya. Ay na, itala day ta, oray po utem. Saan mo't lang agbayag day ta? Asino kumamot nga iti gumatang iti lako da? Di damot amot agtimpla iti naimas sa barbecue? Aniya. Saan tumatlaan na imas? Masiguradok day ta. Awan tumatlaan ti gumatang iti lako da. Putom day ta, lakay. Hoy, si ka Ellen. Apay ngay abasta ka matlagla ko iti ihaw-ihaw. Impakadayo aya iti akin ko iti dati abangan tayo a pwesto. Ha? Lako kayo alako. Gayam, di yung matimpakada no mabalin kayo nga aglako. Olivia, nakisarita akmat ka ni Sir Adrian. Kat impalobos na mat nga aglako kami kanila kay ko. Sigurado laang apod no ti ibagbagam si ka Ellen. Tano saan? Ang mga no makapungtot ni Sir Adrian kada kayo. Hoy, pasig lang nga asok tila ko yung barbecue ti maang angot di ti pwesto. Anya? Imbag kumamat, no nananam day tala ko yo. Ngamsaan mat? At damot mang ibagbaga na katamtamnay. Anya? Oy, mare! Aglaklako mat gayaman da Ellen iti ihaw-ihaw. Wan, ngam sigon ka dagiti amok agim matang. Saan ka numat anaimas tilako da? Saan pa'y kano anadalos? Napait pa'y kano tilako da nga isaw? Anya? Pampanonotak nga rod mare. Anya nga tano aglako akmat iti barbecue ditoy. Anya? Oy, ang mga no dayta ti saan nyo apagkikinaawatan Saan mare? Aglako aklata. Makaamomot din dagiti tattao no asino ti kayat da paggatangan. Siya, amok ti agtimpla iti barbecue. Gaputa naglaklako ak idi ijay ili. Ngam dagita nga gasawa. Napanunot dalaang naglako dan nga oray di damat ammo. Ay na mare, siyak ti mabuting paragan ka. Ngamin, narigat ti adda kaap-apa na. Nang runa no dito'y pwesto. Amumoten kanyak, mare. No kayat ko. Awan bibiyang ko na anyaman ti ibagati tattao. Anya, aglako tamat iti barbecue ko nang bakit? Wan lakay, aglako tamat. Masiguradok ang magustuhan dagiti gumatang ti ilakok a barbecue. Nalaingak sakit ding agtimpla. Ha? Ang pangalaan ta nga iti kwarta pagpuunan ta nga aglako iti barbecue. Katawan pa'y mat na urnong mo. Lakay, at na panunot ko.
Kat, dayta ano, umanamong ka. Anya day ta, bakit? Agaplayat lang nga ni Tilon. Aglon ka? Day, kasla pagot utangan da Mari Rosa ngay. Lending? Wala kay. Umutang aklangan iti pagpuunan ta. Sana bali? Mabayadan taman? Kan masigurado nga adon to ti gumatang iti lako ta. Aniya. Ay na, maragsakan ak mahatlakay. Uray kaskasano. May ibos ti lako ta a barbecue tunggal malam. Uwin nga rod, bakit? Imbaglakid din ta na panunod mo nga glako tayo ti barbecue. Jaklanam naman na napigsagayam ti barbecue. Pampanunutag nga rod manin lakay. Anya nga ta no aglako ta pa'y iti milk tea kan burger. Iti kasta, pasig a merienda ti ilako ta. Uwin nga agpaiso, bakit? Mayat deta na panunot mo. Uwan lakay, planwa ka na imbag. Agam aguray ka. Amangan mat no saan ta mapagigiddan no bilang laeng. Di ka madanagan lakay. No makita, kat maya ti panaglako ta. Mga lak iti kadwata nga aglako. Tangdanan tan iti binulan. Oh, anya nga bakit? Naalam ka din ti kwarta mi di naglunam? Wan lakay, kamaudyanan na. Mairugita mo tan nga aglako iti barbecue iti pwesto. Kat, mano nga tinalon mo? 20 mil lakay. Daytoy, katunggal lawas ti panagbayad. Kalpasantin na mabulan, mabalin manen nga agrinyo. Kasta. Kat, mano nga ti bayadan ta tunggal lawas? Basit laang lakay. Sa nga ribo laang. Kan amok akabalan ta daytoy abayadan. Ay na, talaga gaya mapinaypaysum tinaglako iti ihaw-ihawan niya. Wan mare, adamot kwartak. Isu nga, aglako Ala, gumatang kakit din. Ay, makauray ka mat amare. Aginanak pa'y mat Si Kamet. Ti kayat mo, gumatang ka kadagos. Lakwan ka laang mat, mare. Si kakit dimot. Uy, mare. Aday bagak. Limabasak ita idita pwesto da Ellen. Adamit tan paglutuan da iti burger. Ay, kanadamit tan milk tea alako da. Anya? Kat, aglako dalata No ada gumatang Kan amo matanti ka aduan asaan anadalos tila ko da. Kita lang no agbayag day ta negosyo da. Kita lang no agbayag day ta negosyo da. Itarugyan mi matan kanila kay ko ti agtono iti lako mi. Anya? Anya ngay bakit? Binayadam ka din ti abang ta dito'y pwesto itaabulan. Wan lakay. Ay na, maragsakan nga rod ni Sir Adrian. Gaputa inted ko pa yan ti abang para inton umay abulan. Ha? Kasta ka di? Wan lakay. Kan ited ko mutan ati sweldo ni Clara para itaabulan. Tapno malpas, kan awan ti pampanunutan ta abayadan ta. Sa bagay matkid di Ala, nakay nanaak matan lakay. Inakon ija kusina. Tulungak ni Carla amang isagana iti mailuto. O sige bakit? Siya akong ti makaamong agbantay dito'y sango. At damat ka barbaro arupay di pwesto da Pedro nga agasawa. Bakit? Kundi alamot iti kadwada. Kung ang matlano ada ipasweldo da. Urayam lakay. No pumigsan to mati panaglako ta. Uray man lima ti alaog akadwata. Awan gayam, nasabat ko ni Sir Adrian itay. Damdamagan na ti abang tayo itaabulan. Kan idi napalabas abulan. Ha? Wan ngagpaisoan niya. Ay, panagbabayad man kaya man. Sapay manulangan tinabati iti kwartata nga inutang ko. Nagbayad akpay ngamin iti tuition fee ni Sheila. Diskartimon day bakit? Ang mga no papanawan da tayo dito no saan ka pa'y langag bayad?
Ay na mare, kasla da ito'y pailaan jay lako yoy di na minsan nga aldaw. Madlaw nga minasa nakalutluto. Ay, mare, pangasim ka dimot at di mo pigsaan day ta sa Ang mga no ada makanggagan ka, narigatan. Nga mare. Sayang mat nga mi, no ibalang mi dayto saan mi analako, idi na minsan nga aldaw. Napan mo ti 2,000 agastos mi dito'y Wala mare, ang mga no agsakit mo ti tiyan ti gumatang. Saan? Di ka di madanagan. Manunalawas sa naglaklako kayo. Ngem madlaw ko akas lasagay sa ti umay gumatang dito ay. Kansalad da umay gumatang, no naibusan ti lako da Ellen. Si kamot mare. Di mo mat panunutan no makapasaya, itirik na day ta ibagbagam. Ay na, agkarawag mo tanday ta kolektor. Intod ko ang pagsasawakon. Oh, anya ti parikot mo bakit? Kas lagong ungot ka. Talaga makaung-ungot Ay, itay pa nga agkarawag ti kolektor. Umawag tasaan ka pa'y nga ruda nakabayad. Parikot ko lakay, no sa dino ti pangalaki ti pagbayad ko. Agdiskitar ka pa'y laang, bakit? Sapay imay ni Sir Adrian itay. Nakuna na ano saan tayo pa'y la makabayad iti abang tayo itaabulan, kat pumanaw ta kanon. Anya, nakunana day ta? Wan bakit? Kat nakuna na pa'y, mabalin na nga ipasublat ka da Ellen nga agasawa. Gaputaam muna kano akabalanda bayadan ti 2 pwesto, no bilang laang. Ay, sana mabalin. Naglalaingan nga day nga Ellen. Sigurado kinasarita naman ni Sir Adrian. Iso akas tama tinakunanakan ka. Paiman. Anya? Papanawanan ni Sir Adrian da Olivia ije pwesto da? Wan ka nung nga rudla kay. Kat nakuna ni Sir Adrian kanyak, ano kayat ko kanong abangan, itad na kadata. Ay katwa na. Apag iso, umadado umatan tilakot ha. Wan lakay. Kayat ko matkit di. Nga masyanak mat kada Olivia. Namuak ngamin nga ado ti utang da, asaan da pa'y anabayadan. Anya nga rod ita bakit? Alaak da di apwesto, ngambay aklat tapay laang nga aglako da iti uray upat abulan. Uray libre, imbag la makabawi damot iti mano abulan abasit tinaglakwan da. Ngem bakit? Ni Olivia ti kanayon amang dadael kadata. Amin awagas ti panang dadael ket inaramid na. Tapno awan ti umay gumatang dito'y pwesto. Saan abale? Saan mat nagbaligi lakay? Kan nasaysaya at latta tinapakumbaba. Iti kasta, ad-ado pa'y a blessings ti sumangbay kadata. Apay nga imay ka dito si ka, Ellen? Di mo kunaan nga apuraan da kami apumanaw. Ha? Imayak, Olivia. Ada ngamin kayat ko nga ibagakan ka. Saan nga interesado iti anyaman nga ibagam? Kinapudno na. Binayada kung ti abang na daytoy pwesto iti upat abulan. Gapo, taimpasublat mata ni Sir Adrian kada kami. Kat nagsarita kami nga agasawa, nga oray aglako kayo latta. Libre. Nadamag ko ngamin nga damat lautang nyo akas kada kami. Iso nga oray aglako kayo latta. Imbag lang nga damat pangalaan nyo. Ellen! Di kay madanagan. Nabayadan matanti abang. Ibagak tulat ta, no kaano kay asumardang. Ellen, mababain kami unay kan ka. Ngamin, nagbalin kami adakas kada kayo. Ay na, awan anyaman na, Olivia. Tinapatag, kat na amirisyo, asaan anasaya tikas jay. Ngamin, pagsayaatan tayong matlaeng, no agkakatunusan tayong agkakaaruba dito'y pwesto. Ellen, agtalinaad tayo kuma, anaragsak. Awan ko matidakas nga apal, iti tunggal maysa. Ngamin, awan mo tinasaya at nga ipaay na dayta. Agla ko kay latta, tapno makabayad kayo mat iti utang nyo.
Iti kasta, ha? Awanan pampanunutan nyo. Ay, agyaman ako, Nay, Ellen. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.